Oke teman-teman semuanya, jadi kita udah sampai di Pulau Nasi atau Pulau Aceh. Ini beda ya, beda dari Pulau Sabang atau Pulau Weh. Jadi ini ada pulau terpisah dari Sabang. Tadi kita nyebrang dari Pelabuhan Ulele menuju ke Pelabuhan Lamtek sekitar 1 jam, ya kurang lebih 1 jam. Dan tadi kita berangkat jam 8 sampai itu jam 9 lah kurang lebih. Tadi tiket penyeberangan dari Pelabuhan Ulele Banda Aceh sekitar 17.000 per orang. Dan tadi ada yang pakai motor juga, pakai motor itu 21.000. Jadi teman-teman saya udah nyari spot atau nyari tempat buat camp. Kita mau camping di Pulau Aceh bersama teman-teman dari Banda Aceh. Oke, gaskeun mantili. Oke teman-teman, jadi hari sudah mulai gelap, mau bakar-bakar asmara. Tadi si abang udah mancing, dapat ikan. Sekarang udah mulai gelap. Kita tinggal eksekusi ikannya. Untungnya ini nggak hujan ya. Jadi kayu-kayunya itu pada kering, jadi enak buat dibakar. Mantap. Selamat pagi teman-teman semuanya. Jadi ini hari kedua kita di pantai di Pulau Nasi. Letaknya ada di Provinsi Aceh. Dan semalam airnya surut, sekarang udah mulai naik lagi. Dan kita nanti mau cari spot atau mau cari, ya lagi pada ngopi si abang-abang. Nanti kita mau cari tempat camp lagi. Habis dari sini kita prepare packing buat cari spot lagi. Oke, gaskeun teman-teman.
Bang, coba ketawa dulu, Bang. Bangsa. Coba, Bang, ketawa. Aduh, gak kuat. Aduh, gak kuat. Bagus juga nih abang ini ketawanya. Kayak yang bengek ya, kayak enggak. Nggak lepas kan? Cobalah Bang ketawa dulu, Bang. Cobalah, Bang. Kok dipasang bisa? Nih kasih permen nih, kasih permen. Dia keluar sendiri. Aduh, aduh. Halo para buaya, gimana? Kita mau kemana para buaya? Suara buaya cek. Anjit banget. Oke teman-teman, kita mau menuju ke dermaga dan mau nyobain spot loncat di sini. Kita bakalan renang-renang di sini. Kalau ada yang tenggelam ya nggak apa-apa, nggak usah dibantuin lah. Oke. Ini Bang Anis ini dia ada trauma dia. Dulu pernah nikah sama siluman Putri Duyung kan. Jadi nggak mau dan nggak berani lompat dia. Sama bongkar barang jadi ikan. Tadi kita pas awal turun dari kapal, nah ini dermaganya. Dari pelabuhan Ulele, kota Banda Aceh, menuju ke